Kayuran inggitera, balbali kayo yatampalan. Nanang nang yumatay inggitera, aliwala ba jad arom na to, nanang nang yumatiratan, jad kamag-anak yo. Real talk. Real talk. Yo, what's up mga kamoto kids? Saygawan tayo natin para sa right totoo ya inggitera, inggitero. Dahil kaya dito may marites ya patama tayo. Say wala nang mag-check sa gabay ito. Ang parod sana may inggitera naman. Kasi irayan totoo aga nababalang at bawat kakaabay tayo. Aliwala si kami labat. Pati dito si kayo sigurado. Pero ako kabat na sa pama na dyan sare kaabay me ako kabat no wala man uang nga po pero kumonta ang nga po dyan kakabayo ako ang tabalat no wala ra katon aya sugawan tayo natan. Few moments later. Akin wala re totoon inggitero inggitera kamay agta nagaway un likot. Nung nang dan walay napapatunayan to may sakaya tuod sarili to. Akin wala rin yan totoo. Akin agyo na kaltanad sarili yo. Antayo irayan totoo si kayo ran totoo. Siya inggitera agagi kayo marites. Kasi nung nang yumayas sakaya to ya walay napapatunayan to sarili to i-chismis yun ang tampulag hindi agyon marites yay bagay yun malalastog yan to porkit akasaliw labaya panty to ibalay-bay tulad arapay abong mi kanyo samantalang nanarapang kilabaya abong ibagay yun ang tampul yan malalastog yata naiinggit kayo ba? Kalyutan niya kagagawa yo atay nainggit kayo sa kaya to kalyutan imbis siya nainggit kayo, dapat manlikat kayo para sama niya to kasi wala napapatunayan to sarili to. Diyan sobrang kulito, tan diskarte to diyan bilay. Agyola ko mon pakakainggitan. Dapat imbis siya nainggit kayo, gawa yung madyan sarili yo ya. Dapat wala mat so napatunayan yung sarili yo na kaya yung mat so makasaliw yan niya, kaya yung mat so makapampundar yan niya. Dahil ad sarili yo, sariling sikap yo, kuliyo. Agyo pakakainggitan may to, agyo inggitan. Nakanyutan niya sarili yo at inggit. Kasi, no inggitera kayo, singakima la marites. Aluliwan dengalan, no tawagan da kang marites. Karamihan niya mang kukulkul dyan mang kakabay. Dahil sa atay marites, konto, di ba? Pero atay inggitera, nanang nangyutan, at saray katrabaho yo, kaklase yo, barkada yo, kainuman yo, minsan, kaabay yo. Habang dadangalan nyo ya, nang kayo gilig-gilig yo, ang paano, akalingaw dyan si kayo, si inggitera, mamuldaglay mata to. Diba? Aga na kaltanad sa kaya to, ang gano iner kayo nla, wamanira. Katon no, akasaliw kayo niya, agyulay di-display. Dahil sigurado na inggit ira, nabalitaan nyo ladmad sa kaya to, ya intismis da kala. Talaga intan sa bilay. Wala rin intan niya talaga. Katon, si katayuran makatalos, paulyan ang tila, ra. Agtilara papatulan, agtilara papansinan, ta sakit dalatan, nagdalatan na kalad sarili da. Kayuran inggitera, balbali kayo yatampalan. Ang aliw aklabaya electric pan ko, ang aliw kayo may electric pan nyo? Galatan eh. Ang aliw ayak kaserola, ang aliw kayo kaldero yo. Saan ipaan tayo tsak? Tasyang malabas sa inalig yo, na. Intan sa ugali ang inggitera. Aga patalo. Nanang nang yung matirata inggitera, jad kapinsan nyo. Real talk. Amay
Jad sobrang naiinggit irad si ka or agiran naiinggit. Jad sobrang kulim, diskarte madbilay, makakapundar kayo niya gamit, makakasaliw kay para sarili yun bilay. Nananang nang da, antigawan da, guyoran da ka pa ba? Agda pa ulyanan niya, tuloy-tuloy so angat mota, agda gabay, yan alamangan mo ira. Kasi sa gabay da, wadya kalabat jad kalingkingan da, tansi ka da wadya akaangat. Ya, di ba? Labay da wadya kalabat jad abo ba, si kadanlanang so wadya tagay. Kasi agda gabay, yan alalamangan mo ira. Real talk. Agda gabay, o nasenso ka, kasi agda gabay yan nasapawan mo ira. Labay da si kadalabat so respetom, labay da si kadalabat so dadayon mo, tamas mas angat na bilayad si ka. Si kabalat, labay mo yung nasenso, gagawin mo namin para kaukulan, unasenso ka, unasenso yung pamilyam, unasenso yung bilay mo, pero no nananang nang da, yan nasasapawan mo lara, guyuran da ka pa ababa. Manggawaray paraan, pan unababa ka, manggawaray paraan, panunsuko ka, na kalang kay pag-asa, manggawaray paraan, gawan dan namin, panumbagsak ka. Tapan, si kadalan labat so wadya tagay. Ha? Siguro nagagawa yung matan, aliwala badyad sari arom niya to. Nagagawa yung matan, pati sari kakapinsan nyo, di ba? Real talk ya. 31 anyos ko la. Ayaso na nang kood, totoo. Ayaso na nang kood kapaligiran. Mang kakapinsan, mang kukolkol. Dahil tungkulod, kwarta, dalin, may sakay, una asinso, may sakay, agto gabaya una asinso may sakay. Daralan to, kulkulan to. Guyon to paababa. Real talk dad bilay. No maminsan, iramay aasaan mo, ya makatulungan si ka. Agda katulungan. Piano, agmura na sapawan. Agmura na sapawan at bilay. Lanang kan akatawag ad si kada. Nya so madalas ko nananang nangad saray totoo na imatunan ko nyara. Kaskasya talaga so bilay mairap bilay. Kasi sa mairap bilay, todo respeto tan. Mare respeto tan jad antaton makakaangat jad si kato. Antaton ilugar so sarili to, no say katongtong to, amay mas atagay si kato. Katon si atagay, kampante, agtugabaya naangatan da, nasapawan da, manggaway paraan pan ilubog tuyay sakay. Ay sakay manaanos panunangat. Diba? Real talk. Kaya si katayuran mahirap bilay. Ag kayo mampapakampante nya tilabat. Ag kayo mampapakampante sarag tulay bilay tayo. Gawan tayo nayarian tayo. Pan unasenso tayo. Ag tayo papansinan iray totoo jad gilig-gilig. Ag tayo ra papansinan iray toxic. Ag tayo ra papansinan iray inggitera, marites. Tairaya so mampahinay loob tayo, mampabagsakan sika tayo. Kailangan patunayan tayo si kada, ya kaya tayo, kaya tayo unangat. Insan huwa man tila tagay, lilinggisan tila balara, ya ilik-ilikan, ag tila ra pansinan, di ba? Ag tayo ra papansinan natan, tanuwa man tila tagay, di man tila ra bawian, ilik-ilikan tila ra. Ag tayo mampapa-apekto dyan ibabagada, ag tayo mampapa kapoy dahil sa ibabagada, paulan ang tiratan. Sa importante, para bilay tayo, iraos tayo.
Aman labat.